Михаил Игнатьев ларӑва сакӑр уйӑхри кӑтартусене пӗтӗмлетнинчен пуҫларӗ. Ӗҫ укҫи 17% ӳснӗ. Республика ертӳҫи ҫак юхӑма малалла аталантармаллине палӑртрӗ. Атӑлҫи округӗнче ку енӗпе эпир малтисен йышӗнче мар. Промышленноҫ производствин индексӗ 114 тата 90-мӗш процент. Раҫҫейри вӑтам кӑтартуран та пысӑкрах. Сӗт, какай, ҫӑмарта туса илесси те ӳснӗ. Ял хуҫалӑх предприятийӗсене те, уйрӑм ҫынсене те ҫуллахи вӑхӑтра сӗтшӗн субсиди пани витӗм кӳнӗ. Строительство калӑпӑшӗ те 6% яхӑн ӳснӗ. 400 000 ытла тӑваткал метр ҫурт-йӗр тунӑ. Анчах хваттер ыйтӑвӗ ҫав-ҫавах ҫивӗч, 75 пин ҫын черетре тӑрать. Ку питӗ нумай, палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ. Халӗ тӗп тӗллев – меллӗ те йӳнӗ ҫурт-йӗр хӑпартмалла. Регионсен аталанӑвӗн министрӗн ҫумӗ Сергей Дарькин Шупашкара килсен ҫак ыйтӑва сӳтсе явнӑ. Тепӗр ҫул ятарлӑ программӑпа 624 миллиард тенкӗ уйӑрӗҫ. Ҫавна май строительство организацийӗсене 10 процентлӑ кредитсем парӗҫ. Хваттер хакӗсем хальхинчен 20% йӳнӗрех пулмалла. Михаил Игнатьев ҫак майпа усӑ курмаллине каларӗ. 2014 ҫултан Раҫҫейре пурӑнакан кашни ҫынна электронлӑ карттӑсем парӗҫ. Вӑл паспорта, пенси свидетельствине, медицина полисне улӑштарӗ. Унпа банк картти пек те усӑ курма пулать. Лавккара коммуналлӑ тӑкаксемшӗн тӳлеме май пур. Карттӑна тепӗр ҫултан заявлени ҫырса илме пулать. 2014 ҫултан вара 14 тултарнӑ кашни ҫыннах парӗҫ. Информаци политикин министрӗ Валентина Андреева пӗлтернӗ тӑрӑх, упранакан информацие шанчӑклӑ хӳтӗлӗҫ. Апла пулин те электронлӑ документа илмесен те юрать. Кун пирки маларах заявлени ҫырса памалла. Сывлӑх сыхлав министрӗ Алла Самойлова Шупашкарти, Улатӑрти, Ҫӗмӗрлери, Канашри васкавлӑ пулӑшу больницисене пӗр учреждение пӗрлештерес шухӑшли пирки каларӗ. Унта 973 ҫын ӗҫлӗ. Пӗрлехи ертӳҫӗсемпе транспорт пулнӑран пулӑшу пахалӑхӗ лайӑхланмалла. Михаил Игнатьев васкавлӑ пулӑшу машинисем кивелнине аса илтерчӗ. Министр алла автомобиль килмеллине палӑртрӗ. Ҫитес ҫулсенче вара пур машинӑна та ҫӗнетӗҫ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Андрей Спиридонов.